Potato come from seeds. We need seeds. Potato is right in the water. You like it, potato? Yeah. I like French fries. Kib kuv tus me tshais tas no tsis nco qab thaij lawm ces kuv muab txhoov tej lawm ces kuv coj los kib. Cut it. Mom, cut this. Mom, cut it. Kib tau thiab. Kib tau. Kib na, nej leej twg nyob hauv tsev laj laj nyob no ces me nyuam txob txob tsis muaj nyiaj pais yuav tom tab laj ces pais yuav los kib rau noj, nyob ntawm koj nyiam noj, tus loj tus me los txhoov daim loj daim me los tau, txhoov daim loj no noj thiaj pov khawv na. Yog kuv kib tau kuv mam kom kuv tus me nyuam noj, nej saib seb puas qab os. Me nyuam tshaj plaws no. Kib kom siab tau tus no thaij rau nej saib seb noj puas qab na. Ok, muab tus me los phua ob sab no, ib lub ces kuv muab phua ob sab no ces muab, kom nej ua tau ces nej tau muab tsaug dej na, nej tau muab tsaug dej, muab cov niag kua nplaum nplaum los cov niag kib lawm thiaj qab thiab na, kuv muab tsaug dej ces kib lawm tsis qab no, kuv muab tsaug dej rau. Kuv tus me nyuam dhau, ua los noj ces kav liam coj los ua los, coj los kov los kom no tag ces Chocolate cookie, chocolate cookie, chocolate cookie. Can you hold this, baby? Yum, yum. Hold it. Okay. Do it. Phua kom tau ib sab, phua plaub txaug na. Okay. Oh, Mom, one drop. We're not. Tus no, tau dej, tau dej ib pliag no tag ces. Mom, you're dirty. Yeah. Throw away. Muab ib txoj ntaub es tshiab tshiab na, tsis tau xim no coj los ntxuais cov no, muab nws ntxuais rau kom nws txhob ntub dej heev na, thaum nej mus kib nws thiaj tsis txawj tawg na. Yog nej rawm rawm kib es nej tos tsis tau nws qhuav no, yog nej tos tau qhuav ces, yeah, tos lawm qhuav ces nej tos ib pliag. Kuv ces kuv laj, kuv muab sij hawm tos ces kuv muab ua, ok, ok, ok. Ces cov no twb zoo zoo. Kom nws daj daj los tau, kib kom nws tiav xwb los tau. Baby, don't touch it. Tus me nyuam no mas tsis deb tshaj plaws. Thaij daj ces kuv npo na. Saib seb puas qab npaum cas. Muab daim ntaub tiag rau kom cov roj los tau. Muab daim ntaub so tes. Be careful. Phoo ntsev rau thiab na, ok. Phoo ntsev. It's hot. Mom, is it off? Mom, is it off? Oh, no, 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 no. It's too hot, baby. Don't do it. Seb kuv tus me nyuam no kib dwb no yuav los muab tso rau, kib dwb no. Baby, move, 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 move. My spoon is hot, hot. See? Move, move. Mommy, use the spoon only. Very, very, very hot. Thaij phab tes ua xwb. Seb nej los saib seb puas zoo saib na. Ua tau ob yig, kaub me me los tau ob kaub xwb. Tag nrho no tau, ntau ntau ces loj loj tau tiag. Ces kuv tus me nyuam yuav noj no na ces noj rau nws noj thiab nws qab cas. Ib tais no na. Ib, kuv lub rooj tso kuv noj fawm kuv ub kuv no rau kuv ntoo. Eat it. Mommy, what you see? It's good or not good? Try. They good? No mas noj mov los tseem tau tais zaub tsuag no mas thiaj noj tau mov thiab no. Tsis muaj tais zaub tsuag no mas yeej tsis noj mov li. Cov me nyuam no na, noj rawv saib zaub tsuag xwb. Angry. Angry. Why do you monkey? Yep. It's good? Yeah? Stay still. My feet? Yeah, eat it. Let me try. Good. But it's hot. Bite, take a bite. Take a bite. No, no, hot. Hot, right? Yeah. Ob tug me nyuam no noj nyias ces nyias saib nyias lub iPad no xwb tiag. Nyob hauv tsev na, noj mov na. Ces ib leeg ib ceg kaum rooj li no ces saib nyias lub iPad tas mas xwb, tsis muaj tus yuav iav. Give me them the food like that. Mom, give me that food. Okay. Ces nyob nyias Mom, you know, take me to. No.